Jangan ah. Sebab kalau kamu buat begini kan, M divide by L times by L times by L times by M times by L cube, salah. Sebab nanti hasilnya ialah M square, sebab M times by M square, L cube times by L times by L times by L, dapatlah L6. So ini salah. Yang kalau kamu buat macam ini, ganti times ini kepada sama dengan, itu bolehlah, tetapi tidak perlu. Tidak perlu nih. Oke, ini tidak perlu. So now, unit bagi mass ialah kg, unit bagi length ialah meter, darab dengan meter, darab dengan meter. So, kg, kalau meter, darab meter, dapat meter cube. So, meter cube naik ke atas, jadilah kg. Kalau positif naik ke atas, dia jadi negatif. Itu matematik biasa. So, kgm negative 3. So, well done, bagus. So, ini pun ada nama asnya. So, well done, bagus, very good, very good. So, now, begitu, saya harap at the same time kamu juga buat catatan, guys, Nah, V. Nah, mungkin kamu tanya, Sejimi, mana satu betul bagi velocity, V kecil atau V besar? Jawabannya ialah V kecil. Oke? Buat catatan dalam nota kamu. Kenapa ini penting? Sebab nanti V besar ini dia membawa maksud lain lagi. Dia ialah voltage, oke, ataupun potential difference. Boleh paham, V besar itu potential difference. Tapi V kecil adalah speed. V kecil, huruf kecil ialah speed. Oke, speed ataupun velocity, ataupun hal laju, ataupun laju. So now, dia punya formula, length divided by time. Oke, good, well done, bagus, ini betul. So, oleh karena L itu ialah base quantity, time also base quantity. So, ini pun betul. So, kalau length meter, T ialah S. So, S naik ke atas, jadilah S negative 1. So, well done, bagus. Oke, volume. Kerja Pak, sebentar. Kenapa dengan volume, Sazlan? What's wrong with volume, Sazlan? Boleh buka mic kamu dan bercakap. What's wrong with volume? Ada masalah dengan volume? Bagi tahu saya. Buka mic kamu, Sazlan. Ada Cikgu, masalah? kalau volume, Cikgu, kalau Ya. sudah Cikgu. Cikgu, kalau volume Cikgu, V dia V macam mana Cikgu? Oh, Cikgu. ya. Thank you for your question. Nah, sebenarnya kan, oke, V yang ini, dia hampir sama dengan ini juga, hampir sama. Sama. Cuma, iyalah, apa yang saya coba sampaikan sebenarnya kan, apa yang saya coba sampaikan, guys, ialah dia sama. Tetapi kan, apa yang saya coba sampaikan, kamu berhati-hati, karena sometimes bila kamu huruf kecil, huruf besar, dia akan memberi maksud yang berbeza-beza. Tetapi ada yang sama, contohnya kedua-duanya huruf kecil, tetapi membawa maksud yang berbeza. Ya, memang ada cuma case seperti itu. For example, isi padu dan halaju lah. Oke, isi padu dan juga halaju. Oke ya, boleh ya? Boleh? Oke, apakah saya menjawab soalan kamu? So, contohnya kan, ya, oke ya, boleh ya. So, kadang-kadang dia sama, oke, kadang-kadang dia ada kebetulan dia sama tapi membawa maksud yang berbeza. Oke ya. So now this one. Nah, sekali lagi saya tidak tahu ini apa nih ya? Dot kah apakah? Ini perlu berhati-hati ya. So lain kali kalau tulis dia cantik-cantik. So this one penciutan V, oke, well done, bagus. So cuma dia lupa V oke, bagus, well done. Ini bagus. Ini. So now, this one L divided by T times by T. Nah, kalau kita tengok velocity di sini, guys, velocity di sini, dia punya formula ialah L bagi T kan, L bagi T, betul kan? L bagi T. So, kalau kita tengok E di sini, kamu buat catatan, saya buat conteng-conteng saja. V divided by T. Oke, V dia ialah kalau kamu ambil di sini,
Betulkah? Betul. So, V-nya ialah kalau kamu substitute V dalam sini, apa akan jadi? Jadi, L divided by T, sebab ini V kan, bagi dengan T. So, Pak boleh ikut tak? So, maka itu jadilah L T square. So, jawaban untuk ini ialah L T square di situ. Buat catatan sekarang, buat catatan buat catatan. Oke, ini kamu paham ini? Ini kamu boleh paham, boleh bagi tahu di ruangan komen, paham atau tidak paham untuk ini, this one, Paham. paham. So di situ kesilapan bukan yang buat ini, kamu jangan terasa pelajar yang buat ini, kamu jangan terasa Allah salah lah saya buat, ya tidak perlu terasa, oke? So saya rasa bukan kamu saja yang buat kesilapan, ada beberapa pelajar lagi. Boleh? Yang lain? Macam mana? Please komen, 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 come on, come on. Komen, komen, saya mau tengok bagaimana, apakah paham ataupun apa, atau boleh buka mic kalau kamu ada masalah dari segi apa. Tulis, tulis, faster, faster, come on, make it faster. You understand, guys? Okay, very good. So now, so yang lebih tepat ialah untuk case ini, this one ialah L bagi dengan T square. Itu jawabannya, boleh ya? So, maka itu guys, untuk ini saya padam ini sekarang. Untuk itu, so ini yang dia lupa square di sana. Bukan dia lupa. Ini pun betul juga. Sorry. Ini pun betul juga. Minta maaf Ini pun betul juga. Sorry ya. Ini pun betul V bagi T. Tapi ini pun betul juga. Kalau pelajar bagi dua answer, satu ialah V divided by T betul. Sorry ya, saya tersalah cakap tadi. Ataupun number 2 answernya L divided by T square pun betul. So ini pun betul, ini pun betul, ini pun betul, dua-duanya betul lah, tidak ada masalah guys ya. So sorry saya tercakap salah. Padahal dia betul juga, saya terlepas pandang, nampak macam saya ingat ini L, V pula kan. So ini pun betul lah. Oke, well done. Nah, tetapi kenapa sejemi tulis yang ini supaya kamu senang buat macam ini? So jawabannya untuk kalau di dalam sebutan asas quantity, base quantity dan length divided by, because this one T square, so therefore T times by T. Nah, this one kan apa nih, sama dengan apa saya tidak tahu. Kalau dia tulis sama dengan saya boleh terima, oke boleh. Tapi kalau dia darab macam gini maka dia salah. Jangan lagi cantikan, kamu tidak perlu lagi kasih sama dengan, tidak perlu. Oke, cukup ini sudah, sudah. Oke. So because this one length dia punya unit meter, T dia punya unit second. So maka itu kan dia akan jadi meter second times by second. So meter second time by second square. So kalau second square akan naik ke atas ms negatif 2. Maka unitnya ialah ms negatif 2. So well done, bagus. ms negatif 2. Oke, next. Ini force F huruf besar, force F huruf besar. Nah, formulanya ini F equal to ma. So well done, bagus. F equal to ma. M is mass, A is acceleration for this one. So good So M times by T square. Nah, ini dia punya kesalahan this one sebab dia minta dalam quantity asas. So lebih tepat ialah M times by length times massa darab dengan massa. Oke? Massa darab dengan massa. Begitulah. Oke? Begitu Ini pun oke juga, tapi lebih cantik kalau beginilah. Alright? Ini pun oke, tapi lebih baik begini. Kenapa lebih baik begini? Supaya kamu buat unit dia tuh yang lebih senang. Contohnya meter unit, mass unitnya kilogram. Oke? Darab dengan length unitnya meter. T unitnya times second. Darab dengan T unitnya second. So kg M. Kalau S darab dengan S square naik ke atas jadilah S negatif 2. Tuh. So oke, well done, bagus. So nama lain Newton. Oh, well done, bagus bagus. Pelajaran ini sangat bagus. So well done. So this one kita semak M darab B. Saya go terus saja lepas ini M darab dengan B, M darab 1 per L darab T. Oh, sepatunya ini untuk ini betul, tidak masalah. Sepatunya kalau ini L bagi divided by T. Ini that's why inilah saya mau tanya. Oh, dia kasih sama dengan ML bagi T. Oke, boleh juga.
ya. Tapi guys, sekali lagi kamu tidak perlu letak sama dengan di sini ya, tidak perlu. Ini, tidak perlu ini. Cukup yang ini cukup sudah. Alright. So mass, kg, length, meter, second, naik ke atas negatif 1. Oke, well done, bagus. Pressure P equal to F divided by E. F punya apa? Ialah F ialah M time by, saya buat di tempat baru sini, saya buat di sini ya. Sepatutnya kalau force unitnya ialah force, dia punya formula ialah M darab dengan E. Kalau E kita sudah tahu bahwa kita sudah tahu ialah L bagi dengan T square bagi dengan area, length times by length. So kita tengok ini ya, kita tengok sama-sama. Ini kamu buat catatan guys ya. So sebutkan kuantitas asas bagi, kejap ada orang masuk. Kejap Kaizuran, try awal masuk lain kali ya Kaizuran. So now, mari kita tengok sini ya. Nah, ini sangat penting bagaimana kamu derive dia punya unit supaya next time kamu bila kamu jumpa formula, kamu boleh derive unit kamu sendiri. So, nah kalau untuk case ini momentum M, mass dia, volume, pressure, tadi kita kira apa itu? This one pressure kan, force M darab dengan E, L bagi T square. So, T length times by length, length times by length. So, nanti jawaban dia kalau dari segi SI unit dia meter darab dengan this one length bagi dengan massa. So, dapatlah kalau lagi senang kan guys. Kalau lagi senang, kamu sudah tahu acceleration unitnya apa? This one acceleration kan ini ialah formula bagi acceleration yaitu ms negatif 2 kan ms negatif 2. Ini length times by length meter square. Betul kah? So, maka itu dapatlah ini dapat, so tinggal satu di sini. So, kalau M positif 1 naik ke atas jadilah G M negatif 1 S negatif 2. So, inilah jawab unitnya. So, saya cek jawaban kawan kamu. Oh, udah lupa sini negatif 1. Udah lupa sana negatif 1. Oke. So, ini final unit dia. Sarah, kamu sudah tulis ya? Ini final unit dia. G M negatif 1 S negatif 2. Oke. Siapa padam sekarang boleh ya? Siapa padam sekarang? Ini oke? Ini oke? Boleh nih? Ini boleh ya? Ini boleh ya? Ini oke ya? So, jawaban yang tepat, oh, negatif 1. Sorry, saya tidak nampak lagi. Saya punya mata tidak berapa. Ini terpaksa tengok depan sangat. So, well done, bagus. Saya tidak nampak ini negatif 1. Oke, bagus. Nama lain Pascal. So, well done, bagus. Bagus. Sorry ya, saya punya mata ini perlu tengok depan sangat sudah. So, work, kerja, ataupun energi, ataupun tenaga. So, work dengan formulanya F darab by length. Ataupun kalau biasa di masa akan datang kamu akan jumpa work dan ini ialah force times by displacement. Oke, Fs. Tapi displacement juga ialah sejenis panjang, tapi tidak apalah itu di masa akan datang. So, tapi kamu boleh buat catatan work done is F times by displacement atau force times by displacement atau sasaran. Ataupun sasaran itu actually is the length. So, now force tadi kan, force ini M darab dengan 1 over T square. Oke, M darab dengan L T square. M darab dengan L T square. Oke, ini oke. Oke, so nah sekali lagi tidak perlu kasih sama dengan lah. Tidak perlu kasih sama dengan. Tapi kalau dia kasih sama dengan sekalipun, betul lah. Ini L times by L square. Oke, good. So, mass dia punya unit ialah kg. Kalau L square ialah meter square lah. Betul kan? T ialah second square, square. So naik ke atas, ini, oke, well done, bagus. So unit lain joule, oke, well done, bagus, well done, bagus Q I darab T, I dengan T, oke, boleh. ES, oke, bagus, ES bagus, sebab L ialah this one
ini bukan Ella, ini ayah, guys ya. Ini ayah. I dia ialah ini bukan area, sayang. Ini bukan area. Nah, tengok. That's why seperti saya katakan tadi, sometimes dia sama simbol, tetapi membawa maksud yang berbeza-beza. Sometimes lah. So begitu. Oke. Okay? So this one bukan area, tetapi ampere. Ampere times by second. So AS ataupun dia ada name is column. Oke, okay, well done. Bagus. Bagi tepukan untuk pelajar yang buat ini dan juga untuk semua kamu yang semua betul. Bagi macam mana kamu punya apa? Oke, ini boleh paham, guys? Tulis di sana, boleh, boleh nih. Kamu betul semua. Ada yang betul semua. Siapa yang betul semua, tolong bagi komen di ruangan. Kalau kamu betul semua, sama dengan dia, tulis satu. Kalau kamu ada salah tiga dan ke bawah kamu punya kesalahan, tulis dua. Oke? Tulis satu kalau kamu betul sama macam dia, ataupun dua kalau kamu ada salah lebih daripada satu sampai ke ketiga. Kalau lebih daripada itu tulis dua lah, tiga, tiga. Oke? Oh, salah eja. Iya, bagus bagus. Ada yang dua, oke oke. So sekarang saya harap kamu boleh paham sudah di mana kamu salah. Nah tujuannya kan ini guys, tujuannya kenapa kamu mesti tahu yang ini, this one, supaya kamu tahu bagaimana derive unit dia yang unitnya. Kamu tahu unitnya, apa unitnya nanti. Oke, itu tujuannya this one. Untuk supaya kamu tahu unit dia, bagaimana kamu derive unitnya. Seperti yang kami katakan last week, kalau dalam fisik number and unit cannot be separated. Oke, tidak boleh diceraikan. Oke, tidak boleh berpisah. Dia mesti bersama-sama. Boleh nih. So well done bagi yang dapat satu, yang dapat number two. Sarap yang salah itu kamu sudah tahu di mana kamu salah dan kita boleh buat pembetulan sama-sama. So well done untuk ini. So now, saya bagi kamu tugas, saya bagi kamu contoh A. Saya minta kamu buat unitnya. Apakah unitnya? Andai kata ini saya minta kamu unitnya A, saya minta kamu unitnya. Ini saya bagi satu formula. Formula ini ialah formula saya hantam saja lah, saya hantam saja. Maksudnya ini tidak ada kaitan dengan fisik lainnya. Fisika, ini contoh saja. Ada kata mana tahu ini formula masa depan punya formula. Oke, ini contoh saja. Oke, contoh saja. F equal to mass 2 bagi R. So, soalan saya, what is the unit for F? Oke, buat sekarang. Saya bagi kamu 3 menit. Ini siapa? Ini ialah M, ini mass. Saya bagi tahu kamu apa mass atau jisim. V ialah speed atau velocity. R ialah radius. Radius. So, what is the unit for F? Andai kata F ini tidak semestinya force. Oke. Mungkin seperti yang saya katakan, ini anggaplah ini satu formula masa depan punya formula yang akan diterbitkan. Oke? Oke, nah, so saya bagi kamu 5 menit untuk tentukan what is the unit for force. Oke? Kalau sudah siap, tulis dan. Bermaksud 10 menit kamu mesti sudah siap. Oke ya. Buat sekarang. Semua mesti buat sebab saya akan panggil kamu randomly. Buat
Ada yang sudah siap? Oke ya. 3 menit lagi guys. 3 menit left. Siapa sudah siap? Kamu angkat tangan. Oke? Siapa sudah siap? Kamu angkat tangan. Siapa sudah siap? Angkat tangan. Nah. Senang punya kan? Mes, kamu tahu apa Mes? Itu GSIM, ah? GSIM. Oke, Sazlan, well done. Oke, Sazlan, sementara tunggu yang lain. Varsity dalam bahasa Melayu ialah halaju. Oke? Halaju. Oke, well done, Sazlan. Oke, Sazlan, can you give your answer? Can you share your answer, please? Open your mic and share your answer. Thank you, Sazlan. Sementara kita tunggu yang lain, share kamu punya jawaban. Bagi tahu apa unit bagi F tersebut. Oke, Sazlan, buka mic. Share kamu punya answer. Cikgu, Iya, continue. saya pun nak tahu cikgu, tapi saya main buat je apa yang saya tahu. Iya, cikgu. memang perlu buat. Iya, oke, continue. Ya, dia punya unit kilogram ms kuasa -1 pi radius -1. Apa sorry, pi? Pi r -1. Tip 1 ini. Oke, Sazlan. Good try, good try. Thank you, Thank you, Sazlan. cikgu. Yes. So, siapa lagi ada angkat tangan? Ada sudah angkat tangan. Sazlan sudah angkat tangan. Oke, angkat tangan saja. So, ada yang seterusnya angkat tangan. Siapa lagi? Angkat tangan saja. Thank you. Siapa lagi? Siapa lagi? Kita tunggu lagi cepat. Ya, jangan malu-malu bagi tahu, bagi tahu. Try saja, try saja. Oke. Masa sudah habis Masa sudah habis. Saya panggil secara random. Adam Ghazali. Adam Ghazali. What is your answer, Adam Ghazali? Open your mic, Ghazali. Yes, sir. Yes, what is your answer for this one? Tidak lagi, sir. Saya Oke. Coba lagi ya. Saya akan panggil random. Alfa. Apa jawaban kamu, Alfa? Ini saya punya menti nih, Alfa. Apa jawaban kamu, Alfa? Alfa Maria. Yes, sir. Apa jawaban kamu? Apa? Saya jawab kg Alright. M kuasa -2 sama S kuasa -1. Oke, kerja apa? KG M negatif 2 2 S -1. S negatif 1. Oke, thank you Alpha. Thank you Alpha. Ini jawaban bagi Alpha. Oke, saya panggil lagi. Gerald. Buka mic kamu, Gerald. Ya, cikgu. Gerald. Yes. What is your answer, Gerald?
yang saya buat-buat cikgu KG MS negatif 1 R. G, MS, negatif 1, R. R. Oke, thank you. Next. Jericho. What is your answer, Jericho? Jericho. Jawaban saya KJ G, MS negatif 2 R negatif 1. R negatif 1. Oke, Jericho, thank you. Next. Perempuan lagi. Shirin. What is your answer, Shirin? Saya belum jumpa, sir. Okay. Tiffany. What is your answer, Tiffany? Tiffany, come on. Yes, sir. Yes. What is your answer for this one? KG Okay, G, M kuasa 2 M kuasa 2, S negatif F negatif S kuasa negatif 2 okay. dengan R negatif 1. Oke lah. Saya tidak membuang masa sangat di sini. Mari kita tengok siapa jawaban yang betul. Oke, siapa jawaban yang betul. Oke, well done. Bagi yang belum jumpa, kamu mesti try saja dan kamu rasa macam susah lah, tidak. Kamu mesti try saja, oke? Try saja. Kamu boleh bikin nih, Oke, mari kita semak bersama-sama. Sebenarnya dia sangat senang. Oke, dia sangat senang. Nah, mari kita semak. Jawabannya ialah kalau kita derive yang ini kepada sebutan mass quantity, so mass. Kalau volume tadi kamu sudah belajar kan, guys? Volume kamu sudah belajar. Dia punya velocity. Kalau saya buat macam ini. Saya buat simple macam ini. Ini mass, unitnya kg. Velocity tadi kamu sudah buatkan. Velocity unitnya ialah apa dia? ms negatif 1. Am I right? The unit for velocity just now kamu telah pelajari. Tapi jangan lupa square di sini, guys. So, R ini, nah saya dapati di antara kamu tulis R. R ini radius. Radius ini, guys, bukan radius ini. R ini bukan unit, guys. Unit bagi radius ialah meter, guys. Meter. Kan dia radius is juga sejenis panjang, begitu. Panjang ini kan boleh banyak benda. Tapi dia panjang, contohnya radius, diameter, dia punya sesaran, jarak, begitu. So, asalkan kamu nampak itu panjang, sejenis panjang, maka unitnya otomatis meter. Lebar, ketinggian, itu jenis-jenis contoh-contoh panjang, guys. Itu contoh-contoh sejenis length, panjang. Radius juga sejenis length, sejenis panjang, yaitu unitnya meter. So, kita selesaikan ini. G, M ini ialah kalau kita M square, S ini S negatif square lah. Tapi jangan lupa meter di sini. So, meter cancel, maka final answer kg, meter, S negatif 2. Inilah jawaban dia. Boleh paham? So, ada di antara kamu yang betul, semua di antara kamu boleh perbaiki lepas ini. Boleh paham? Oke, boleh saya tahu kamu paham ini? Boleh saya tahu? Itulah, kalau rasa susah mau belajar, kan? Betulkah? Betul. Kalau susah mau belajar, senang saja. Oke, bagaimana yang lain? Paham kan tidak paham? Paham ini? Paham. Ya. Oke, good. Nah, so kenapa Sejimi tekankan ini sangat? So next time kamu akan jumpa soalan-soalan seperti ini yang mana kamu sendiri pula derive unitnya. So tadi, oke, thank you. Tadi kamu akan jumpa ada unit yang sama di sini. Kamu perasankah? Ada unit yang
this one hampir sama yang tadi kamu telah pelajari. Siapakah dia nih? Siapa dia nih? KJMS negatif itu. Ini siapa? Unit bagi siapa? Yang tadi kamu ada pelajari. Daya, sedaya. Oh, force. Daya. So apa nama selain daripada KGMS negatif itu? Apa unitnya? Nama unitnya lain selain daripada KGMS negatif itu? Apa unitnya? Apa unitnya Newton. selain daripada KGMS negatif Newton. itu? Apa dia? Sebut kuat sedikit. Newton. Alright, very good. Bagus, bagus. So, inilah salah satu formula yang kamu akan jumpa next punya syllabus. Oke, Newton. Boleh paham sini? Oke, satu lagi. Saya bagi kamu satu lagi contoh. Oke, saya bagi kamu satu contoh lagi ya. Saya bagi kamu satu contoh lagi. Oke, contoh unitnya, formulanya ialah seperti ini. Dia punya formula. Let me think first. Oke, formulanya ialah seperti ini. Q equal to mass L. Oke? ml. Nah, siapakah Q? Q ini ialah tenaga atau energi. M ialah jisim. Ini saya punya soalan, hai Bang. My question is, apakah unit bagi L? L ini bukan leng, L ini sebenarnya ialah kalau kita panggil di next-nya syllabus, kamu akan ini ialah leng, unitnya ialah dia punya nama ialah latent heat ataupun latent heat, specific latent heat ataupun muatan, bukan muatan, specific latent heat ya, lebih kurang muatan haba pendam, muatan haba pendam. Jadi saya punya soalan ialah apa unit bagi L? What is the unit for L? What is the unit for L? Nah, ini dia. L di sini guys, bukan lenga guys. L di sini ialah muatan haba pendam. Oke? Oh, bukan muatan haba pendam, sorry. Haba pendam tentu. Allah, latent heat specific. Muatan haba tentu. Oh, Q ini siapa? Tenaga. M itu ialah mass. So, my question is, what is the unit for L? Oke, buat sekarang. Buat sekarang. Ini saya bagi kamu 5 menit untuk siapkan. 5 menit. 5 menit untuk siapkan. 5 menit. Siapa sudah siap? Cepat-cepat, berebut-rebut. Macam tadi saya jalankan. Oke. Q is energy and M is mass. Oke, Q is energy, M is mass. Q is energy, is one mass, jisim is mass. In English, for this one, is not for a length, but specific latent heat. Sorry. Sementara dia ada something wrong with. Buat sementara saya tunggu Sementara saya tunggu guys buat sementara saya tunggu. Sementara buat sekarang sampai kamu 3 menit kalau ini cepat sedikit. Satu. Itulah tidak boleh ada baru masuk. Mana sudah dia? Faris, kenapa baru masuk Faris? Awal next time mau awal Faris. So now, next continue ini sampai kamu 2 menit lagi guys. Siapa sudah siap? Kalau sudah siap, kamu tolong angkat tangan ataupun tulis di ruangan komen saja. Oke? Nah, ini macam mana? Apa unit bagi L? L itu bukan lenga, muatan haba tentu, spesifik latent heat. Latent heat, specific heat capacity, latent heat. Specific latent heat.
2 menit lagi, guys. 2 menit lagi. Sauzana. Oke. Saya tanya Sauzana. Sauzana, kenapa J keji negatif 1, Sauzana? Boleh kamu buka mic kamu? Kenapa Jul keji negatif 1? Kenapa, Sauzana? Boleh bagi tahu saya kenapa? Saya cikgu. Iya, kenapa? Saya tidak tahu. Macam mana kamu dapat negatif 1? Biasa tidak tahu, Mbak Sauzana. Jawab yakin saja, boleh tuh, bukan kamu tidak tahu. Ini kamu rasa kamu dapat macam mana? Oh, kamu tulis keji J keji negatif 1 itu, Sauzana. Keji ya. Nah, tengok. Aiman. Next time masuk awal, Aiman. Jangan lambat begini ya, Aiman. Oke, 1 menit lagi. Kita akan panggil secara random ya. Coba kamu berpikir, guys. Coba kamu berpikir. Boleh dijawab, boleh. Coba kamu pikir, boleh jawab punya. Coba kamu pikir, boleh jawab punya. Boleh jawab. Oke, habis masa sudah. Saya panggil orang. Saya panggil kamu. Saya panggil kamu. Oke. Cleopatra, Lala. Cleopatra. What is your answer, Cleo? Apa jawaban kamu, Cleo? Cleo, are you there, Cleo? Ya, cikgu. KG M kuasa 2 S kuasa negatif 2. KG, apa lagi? KG M. KG M Kuasa 2. S kuasa negatif 2. Oke, thank you. Thank you, Cleo. Oke. Sofia, Dina Sofia. Apa answer kamu, Dina Sofia? Dina Sofia. KG M Alright. S negatif 2. KG M S negatif 2. Oke. Sofia, kenapa begini jawaban kamu, Sofia? Saya try just Oke. Macam mana kamu? Oke lah, thank you, Sofia. The last person. Saya panggil satu orang lagi perempuan. Oke, Fresi. What is your answer, Fresi? Apa jawaban kamu, Fresi? Apa tuh? KGMS negatif 2. Macam mana kamu dapat KGMS negatif 2, Fresi? Saya pun dah tahu, sir. Oke lah. Oke, guys. Begini. Bila kamu jawab soalan kan, guys, dengar ini kan. Nah, kejap ada lagi masuk. Oke, tidak. Bila kamu jawab soalan kan, begini, Bang. Bila kamu jawab soalan, kamu try pikir, guys. Kamu try pikir. Bukan kamu rasa ini bukan teka-teki sebanyak-banyak tin apakah yang paling kuat? Tinju. Nah, bukan begitu. Kamu jangan sembarangan, bukan macam kamu main rasa ataupun teka-teki. Kamu mesti berpikir, guys, berpikir. Ini bukan teka-teki ataupun ya teka-teki lah. Sebanyak-banyak apa yang paling banyak barang, kadai. Bukan teka-teki nih, guys. Kamu perlu berpikir, begini. Oke, saya tengok. Ada satu orang pelajar. Nah, Marshall. Kenapa jawaban kamu begitu, Marshall? Azim. Kenapa jawaban kamu begitu, Marshall? Sebab, cikgu, kan kalau Q tu dia jadi ampere second kan? Jadi,
kalau dia mau bagi dengan kg, dia kena tukar pergi joule. Joule. Jadi dia jadi J, di bawah dia ada kg. J per kg. Bukan begitu kan? Oke, thank you, Marsha. Oke, nah, that's why tadi saya awal-awal bagi tahu sama kamu, sometimes ada unit-unit itu, thank you Marsha, ada unit-unit tuh sama dia punya simbol sama, macam ini Q. Tadi yang Q itu ialah quantity charge, kan? Quantity charge. So, tapi tadi sekarang saya katakan Q ini siapa? Q ini si tenaga. So, bukan dia bukan quantity charge. Oke, so next time kan kamu akan jumpa Q. Oh, ini memang IT, di mana Q itu quantity charge. Tapi sometimes next punya syllabus kamu akan jumpa Q itu siapa? Q itu ialah sejenis symbol for energy. Oke? Simbol untuk tenaga. So, that's why awal-awal saya tekankan Q itu siapa? Tenaga. Begitu. Nah, memang simbol bagi tenaga memang I, tapi sometimes kamu akan jumpa simbol bagi tenaga Q. So, tujuan saya tanya ini soalan kan, untuk buat kamu paksa kamu berpikir, Mbak. That's why ya, kamu mesti dari sekarang belajar untuk berpikir itu kan jalan. Udah kamu jumpa soalan kan, kamu tengok, kamu analisis ini. Begitu kamu analisis, bukan ada jatuh dari atas, pop. Oh, saya rasa ini punya jawaban. Ada atap terbuka, masuk. Ini bukan macam wayu apa. Berpikir, saya bukan cakap pasal Marsha, semua saya bercakap tentang semua kamu. Kamu boleh tuh take your time kan, kamu jawab soalan, take your time, kamu berpikir, oh, macam mana kalau ini ya? Begitu berpikir, bukannya pop tiba-tiba jatuh. Iya, saya rasa ini jawaban dia lah. Oh, saya rasa ini jawaban dia. Bukan berpikir. Come on guys, come on, you can do it man. Oke, now saya tidak buang masa sudah. Please guys. Saya akan tunjukkan sama kamu bahwa bila kamu take your time to think kan, berpikir, kamu boleh jawab. Nah, my question is, what is the quantity unit? What is the unit for L? L is, as I said before, L is not length, but L in this case ialah muatan haba tentu. Saya katakan muatan haba tentu. So, nah saya tanya kamu, apakah unit L? So, tenaga tadi sudah kamu tahu unitnya joule. Di sini sudah kamu tahu unitnya ialah mass. So, now ialah kalau saya buat macam ini Q equal to ml. So, if I ask you what is the unit for L? So, L, Q bagi dengan M. So, apa unit bagi Q? Unit bagi Q tadi kan Q, kan sudah saya katakan Q itu siapa? Saya sudah katakan baru tadi, bukan 5 tahun yang lalu. Baru tadi sebelum kamu start buat soalan ini. Baru saya kasih tahu. Q itu siapa sih? Tenaga. Saya katakan si Q itu tenaga. So, tadi kamu sudah jumpa tenaga unit dia ialah joule. Memang tadi kamu jumpa simbol bagi energi ialah I kan. Tapi sometimes dia bukan I saja, sometimes Q juga, oke? Nah, maka itu Q karena dia ialah energi, so unitnya joule, mass ialah kg. So, dapatlah dia punya unit kalau kg naik ke atas, joule, kg negatif 1. Inilah jawaban dia. Boleh paham, kawan? Boleh paham semua? Boleh paham? Tulis di sana, paham? Paham Boleh, nggak? Yes, sir. Do you understand, guys? Oke, saya bagi kamu lah satu soalan. Ini kali saya minta kamu buat jangan jawab seperti teka-teki ataupun sesuatu yang saya rasa, bukan. Kamu berpikir, pikir. Boleh? Kamu boleh buat itu. Paham kah? Boleh? Bolehkah? Boleh, sir. Oke. Boleh. Take your time to think first. Jangan jawab dulu. Kamu pikir. Baru kamu jawab. Oke. Last question. Last soalan. Oke. Ini soalan ini formula kerja Pak. Kerja Pak.
Oke, saya bagi beginilah. Saya bagi kejap. Oke, saya reka sendiri ya, saya reka. Apalah sahabat beginilah. I sama dengan ini saya buat sendiri ya. Q T. Ini saya ubah balik. I siapa? Tenaga. T ialah massa. Tenaga, energi. Time. So, Q apa unitnya? Apa unit bagi Q? Ini dia. Coba ini pula. Apa unit bagi Q? Oke, unit bagi Q. Apa unit? Ini saya bagi 2 menit Sap-sap soy. Senang punya. 2 menit 2 menit. 2 menit Apakah unit bagi Q? Satu menit lagi guys. Nah, saya ubah sedikit saja. Saya harap kamu boleh jawab sudah. Oke, habis masa. Habis masa. Yang lain kamu tulis jawaban kamu di apa? Oke, saya tanya Izudin. Izudin antara pelajar yang paling awal antar tugasan. So, Izudin, what is your answer, Izudin? Apa jawaban kamu ini, Izudin? Izudin. Saya belum dapat ya cukup. Dapatkan sekarang, dapatkan sekarang. Siapa lagi? Lidiana. What is your answer, Lidiana? Oke, come on, Lid. Tidak perlu risau pasal bunyi anjing tuh. Oke juga itu. Lid. Oke, kamu tulis di ruangan komen lah, Lid. Next. Uzaifah. Ini pelajar yang Uzaifah. Kamu. Uzaifah. What is your answer this one, Uzaifah? KG M kuasa 2 sir. KG M kuasa 2. Betul gak sir? Oke, tidak apa. Kamu ambil masa berpikir lagi. Coba kamu berpikir. Pikir lagi ya, Uzaifah. Ini jawaban kurang tepat. Uzaifah, coba kamu pikir lagi ya. Satu lagi. Prawit. Mana kamu nih Prawit? Bukan mic kamu Prawit. Hello, sir. Apa jawaban kamu Prawit? What is your answer for this one, Prawit? JS negatif 1. Apa? JS negatif 1. Negatif 1. Oke, thank you Prawit. Okay. Last one. Perempuan lagi nih kali. Sophia Awang. Ya, sir. Ya, apa jawaban kamu? Jawaban saya ada 2. 1 JS negatif 1, satu lagi KG M kuasa 2 S negatif 1. KG M kuasa 2 S
-1. Satu. Oke, thank you, Sofia. Oke, mari kita simak ini jawaban. Kita simak ini jawaban. Q ialah, kalau ini pindah sebelah jadilah T. Tadi I unitnya Joule. T unitnya second. Maka Joule saat -1. Wow, well done Prawit sama Sofia. Well done, well done. Bagi tepukan untuk Prawit sama Sofia. Bagi tepukan untuk mereka. Bagi tepukan. Well done, well done, well done. Bagus, bagus. Itulah kan tengok Prawit. Tengok. Kalau kamu berpikirkan Sofia, Prawit, kamu berpikir, kamu beli jawaban, so well done. Bagus, bagus, bagus. So untuk tes ini, mari kita semak pola yang ini. Oke, kita semak ini. Oke. Tadi kamu bilang, tadi masa kita buat correction, energi ataupun tenaga atau work done, dia punya apa ialah work done ialah Fs kan, Fs force ialah unitnya kg, ms negatif 2 meter. So m ini naik darab dengan m, maka kg m square s negatif square. Oh, kamu di sini kamu apa kurang di sana? Apa Sophia? Di situ kamu kurang di situ. So next time kalau kamu ada jawaban, bagi satu sajalah. Tapi kalau dua pun oke juga. Cuma berhati-hati, pastikan dia betul. Boleh? So, well done semua. So, saya tidak uraikan ini lebih detail. Kita pergi kepada topik seterusnya. So, do you have any question, guys? Before we proceed to next subtopic, do you have any question? Kalau ada, tulis ada. Kalau tidak, kalau ada, tulis 1. Kalau tidak, tulis 0. Kalau ada, tulis 1. Kalau ISO, tulis 0. Type. Sazlan, jangan main-main ya, Sazlan. 0 lah. Oke, kalau 0, oke. Nah, baru insaf. Oke, thank you. So, sekarang kita proceed kepada this one. Oke. Thank you, Oke, quantity scalar and quantity vector. Kalau dalam bahasa Inggrisnya, kamu boleh tengok sendiri, vector quantity, scalar quantity and vector quantity, dia hampir sama, cuma spellingnya berbeza, oke? Spellingnya berbeza. Scalar kalau bahasa Inggris SCALAR, oke? And then vector quantity. So now kita pergi kepada ini. So apa perbedaan di antara mereka? Nah, ada dua situasi. Situasi number one, dia katakan lari 50 meter. Tetapi apabila dia suruh lari 50 meter, bertemperan mereka. Ada pergi sana, ada pergi sana, ada pergi sana, ada pergi sana. Situation number two, lari sejauh 50 meter ke arah pokok itu. Nah, dia bagi direction. Dia katakan 50 meter to kepada pokok. Kepada pokok. Maksudnya dia ada arah. Ini pula, dia suruh lari tapi bertemperan. Tidak tahu, tidak menentu, tidak tahu pergi mana. Okay. Situation number two, the teacher asks you to run 50 meter with specific direction, dengan arah yang tertentu, yaitu 50 meter ke arah moto itu, ke arah pokok itu. So, pada situasi ini, walaupun sama 50 meter, tetapi berbeza dari segi satu kuantiti, satu tiada arah, satu ada arah. Ini tiada arah, ini ada arah, arah ke arah pokok. Arah ini boleh jadi ke, contohnya, Abu bergerak ke bilik disiplin. Sebab Abu semasa kelas fisik tidak hadir, maka Abu pergi ke bilik disiplin sejauh 50 meter. Itu ada arah. Kalau dia bilang Abu berlari 50 meter, tiada arah. Oke, tiada arah. Boleh ya? So, satu ada arah, ini ada arah, this one ada arah, this one tiada direction. Oke, but ada persamaan mereka, ada specific magnitude ataupun magnitude. Magnitude maksudnya ada nilainya, ada berapa kuantiti, spesifik berapa kuantiti, 50 begitu, ada number. Oke. So, daripada sini kita boleh buat satu kesimpulan bahwa situasi macam ini 50 meter di sini merujuk kepada kita panggil sebagai kuantiti scalar. Kalau yang ini ada bagi tulis ini dan dia bagi arah, ini kita panggil kuantiti vektor.
Oke. So, perbedaan mereka ialah satu tiada kuantiti, tiada arah, satu ada arah. Kalau with direction, kalau dengan arah, ada arah, maka itu quantity vector. Kalau dia tiada arah, itu quantity scalar. Tetapi persamaan mereka, kedua-duanya ada magnitude. Oke, persamaan mereka, kedua-duanya ada magnitude. Magnitude itu ialah maksudnya 50 meter. Ini 50. Ini maksud magnitude. Magnitude ialah suatu nomor atau nilai. Contohnya 30 meter. 30 ini magnitude. Kalau saya tulis ke utara, utara ini arah. Boleh? Boleh ini. So, persamaan mereka, quantity scalar dan quantity vector, kedua-duanya ada magnitude. Tetapi perbedaannya adalah quantity scalar tiada arah. Quantity vector ada arah. So, ayat mudahnya quantity vector ini merupakan quantity fisik yang mempunyai magnitude plus direction atau arah. Kalau ini dia hanya mempunyai magnitude saja. Jadi persamaannya kedua-duanya ada magnitude. So, kalau dalam this one kamu boleh tengok di sini, quantity skala ialah quantity fisik yang mempunyai magnitude, manakala quantity vector, quantity fisik yang mempunyai magnitude dan arah. Apakah quantity fisik? Quantity yang boleh diukur. Okay? Quantity that can be measured. So, for example, contoh dalam daily life, you have to memorize this one and also you have to understand this one. Example for quantity vector and skala is this one. Jarak. Kalau jarak ini tiada arah, tiada arah. Kalau luas pun tiada arah, panjang pun tiada arah, kerja tiada arah, suhu. Kalau suhu, contohnya suhu. Kamu pernah ke suhu ke tiada arah, tiada direction, mass tiada direction, isi padu tiada direction, laju tiada direction, tenaga pun tiada direction, kecepatan density pun tiada direction. So all of these skala quantity. While this one, nah kalau kamu tengok sini, berhati-hati ya, sesaran dengan jarak ini dia hampir sama tetapi berbeda. Sesaran ialah quantity vector, laju dengan laju. Nah tengok, berhati-hati, ini perlu kamu hati-hati. Kalau laju dengan laju. Kalau bahasa Inggris, laju is speed, laju is velocity. So velocity is a vector quantity, while speed is scalar quantity. Boleh? Boleh paham itu? Boleh paham atau tidak paham? So ini example scalar quantity and vector quantity. Ada satu lagi yang selalu pelajar lupa, tolong tambah di dalam nota kamu, buat catatan. Satu lagi yang pelajar lupa ialah quantity, yang selalu pelajar salah ialah tekanan atau pressure. Tekanan ini juga sebenarnya tiada direction. So dia ialah quantity scalar. So tapi kalau force ada. Oke, berarti ya, ada dia ialah quantity vector. So ini kamu tolong buat catatan buat nota kamu sendiri perbedaan di antara mereka. So, kamu paham atau tidak paham? Kalau paham, tulis 1, tidak paham, tulis 0. Kalau paham, tulis 1, tidak paham, tulis 0. Paham. Oke. Betul-betul paham, ha? Alright, kalau kamu betul-betul paham, tidak apa? Kita uji kamu. Oke. Kalau betul kamu paham, buat question number 2. Buat sekarang. Saya mau jawaban kamu ini sebaik kamu 5 menit, 5 menit. Buat ini sekarang. Kalau betul kamu paham, 5 menit. Question number 2. E dan B kah? Yes, E dan B. Bukan E. Bukan E, tidak perlu lah. Perbedaannya, kamu sudah clear tadi, saya harap kamu sudah clear. Quantity vector mempunyai direction dan magnitude, tetapi quantity skala hanya mempunyai magnitude saja. Oke, itu oke ya. Kamu buat catatan, itu perbedaan mereka. Buat catatan. So, B saja yang kamu perlu jawab. B saja. B saja. Oke, B saja.
Oke, 2 menit lagi guys, 2 menit lagi. Make it faster guys. Menit lagi. Satu menit lagi. 1 menit lagi. Oke, habis masa. Habis masa. Habis masa. Oke, saya panggil JR. Siapa nih JR? Apa jawaban kamu JR? JR, what is your answer JR? JR, where are you JR? JR ini siapa? JR siapa? Boleh saya tahu? That's why you Yes, have to sir. rename your. Okay, what is your answer JR? Jarak dari rumah PKK quantity vector. Oke, apa lagi? Terus sekejap. Oke, apa Terus JR kamu type? Oke, teruskan, continue. quantity skala ada yang tuh sih KMJ itu. Apa tuh? Apa tuh? Skala laju sama massa dia tuh bahasa 80 kmj. Laju, masa, oke. Oke, well done. Thank you JR. Thank you JR. Oke, next. Kau kenal juga siapa? Ini siapa nih? Kau kenal juga siapa nih? Saya tidak kenal nih. Siapa tuh yang kau kenal juga nih? Oke, kau kenal juga tuh. Siapa kasih nama? Balik kamu apa? Siapa nih? Kau kenal juga itu? Siapa nih? Amirul. Oke, Amirul. Kasih nama balik kamu apa? Oke, what is your answer? Japsa. Oke, Amirul, kamu type saja. Kamu type, kamu type. Oke, teruskan Amirul, kamu teruskan lah, cakap. Laju kita, tidak masalah sudah. Jarak dari rumahnya ke kota Kinabalu tuh quantity vector. Ya, teruskan. Laju kereta dengan pecutan tuh quantity skala. Ya lagi. Itu aja sih. Oke, tolong cari kamu ada beberapa silap tuh. Cari apa yang kamu silap. Oke, laju sih kita akan menjawab apa? Arik. Kamu pula Arik. Arik lagi. Muhammad Arik. Muhammad Arik ayo deh. Oke. Proses 330 di skalar dengan 80 kmj dengan 1.2 ms itu quantity vector. Oke.
Kamu memang depan laptop nih kan, hari kan? Oke, nah, mari kita buat pembetulan lah. Nah, that's why ya. That's why kamu rasa macam senang. Tapi ramai kamu salah juga tadi. Ramai kamu salah. Kan sudah sejemi kasih kamu contoh ini tadi itu, guys. Nah, ini contoh. Ini contoh, kamu ada tengok refer to this example before you going to answer this one. Nah, mari kita tengok one by one. Dia katakan, tengok, kalau jarak saja, kamu jangan tulis nomor, guys. Kamu jangan tulis nomor, kamu tulis jangan, no, bukan nomor. Kamu tulis dia punya quantity, dia punya nama, oke? So, kalau jarak saja, dia tulis jarak, maka quantity scalar for this one, ialah kalau jarak saja, quantity scalar, sorry. Kalau jarak saja, kalau kita jarak sajalah, kita tengok jarak, ya, ini ialah salah satu bagi quantity scalar. Kemudian, laju. Nah, kamu tengok tajuk jadwal di atas. Kemudian, masa. Tetapi dari segi quantity vektor hanya satu saja, yaitu pecutan. Inilah jawaban dia. Tengok, senang atau susah? Patut senang, tapi saya dapati macam kamu kepayahan menjawab tadi. Kan? Tidak apa? Siapa yang kamu satu contoh lagi? Kelas 5 minute. Ini lagi, number 3. Buat ini sekarang. Buat ini sekarang, buat ini. Ini lagi ya. Oke, tidak apalah. Karena 5 menit lagi pula, tidak masalah sudah. Tidak apa. Bagi contoh, bagi latihan number 1 dan latihan number 3, ini homework kamu siapkan dan hantar pada hari Rabu next week. Oke, Rabu next week. Tetapi kalau boleh terus siap hari ini lebih cantik. Boleh ya? So, Izudin, kamu antara yang paling awal antar hari itu, sarap lebih awal ini kali kamu antar. Boleh? Boleh Izudin? Bolehkah? Boleh Izudin? So, Boleh kerja juga. rumah kamu, this one number 1 and number 3, kamu perlu hantar. Kerja rumah yang kedua ialah this one, scientific. Kamu tolong senaraikan berapa jenis graf. Senaraikan berapa jenis graf. Oke? Maksudnya kan, kamu tulis ini semua. Kamu buat nota ataupun apa, ya nota lah nota. Tulis ini semua. Ini dan coba kamu pahami apa jenis graf ini, apa jenis graf. Ini apa jenis graf, ini apa jenis graf, apa jenis graf, apa jenis graf. Kamu buat nota untuk ini. Antar kepada kami paling lewat pun hari Rabu selepas minggu ini. Oke? Hari Rabu next week. Boleh ya? Lebih cantik adalah hari inilah kamu antar. So, saya rasa dari saya itu saja. Madam Rama, saya rasa itu saja. Oke, saya serahkan sama Madam Rama. Jadi yang nama tadi siapa tuh? Amirul? Kamu tukar nama kamu tuh ya? Kalau tidak saya kira ndak hadir tuh, nama yang tidak dikenali. Google Madam. Mana si Amirul tuh? Oke, lepas itu latihan tadi boleh hantar